Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Perusahaan air minum Bandarmasih Banjarmasin menggelar rangkaian HUT ke-51 di halaman kantornya di Jalan A. Yani Pal 2,5 Banjarmasin, baisukan Minggu 3 Maret 2024. Di rangkaian HUT peringatan PAM Bandarmasih ini digelar pula pemotongan wadai ulang tahun serta pembagian door prize gasan bubuhan peserta senam. Perusahaan air minum Bandarmasih Banjarmasin menggelar rangkaian hari ulang tahun ke-51 di halaman kantornya di Jalan Ahmad Yani, Pal 2,5 Banjarmasin, baisukan Minggu, 3 Maret 2024. Gelaran family gathering nang diadakan secara sederhana ini diawali dengan senam bersama nang diikuti Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur serta Direktur Utama Perusahaan Air Minum Bandarmasih Banjarmasin Muhammad Ahdiat beserta jajarannya. Di rangkaian HUT peringatan PAM Bandarmasih ini digelar pula pemotongan wadai ulang tahun serta pembagian door prize gasan bubuhan peserta senam. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV memadahkan, walaupun digelar secara sederhana, namun kada menghilangkan esensi maupun tujuan yang diharapkan dalam gelaran HUT perusahaan air minum Bandarmasih. Ibnu Sina berharap di usia ke-51, perusahaan air minum Bandarmasih bisa lebih baik lagi dalam memberikan pelayanan kepada pelanggan. Intinya adalah saya ingin agar di usia ke-51 ini, PAM Bandarmasih Banjarmasin ini bisa lebih baik lagi memberikan pelayanan kepada masyarakat, warga kota, dan langkah-langkah yang sudah dilakukan sebetulnya sudah banyak untuk meningkatkan mutu layanan, termasuk juga peremajaan pipa, kemudian penguatan jalur-jalur distribusi, dan memberikan pelayanan terbaik untuk para pelanggan. Jadi intinya kita berbenahlah di usia ke-51. Direktur Utama Perusahaan Air Minum Bandarmasih Muhammad Ahdiat menyatakan, sesuai dengan tema kali ini, sinergi bersama pelanggan, maka pihaknya memberikan penghargaan bagi pelanggan dan melakukan pembayaran tercepat. Menurut Muhammad Ahdiat, memperkuat sinergi kada hanya dilakukan dengan pelanggan, namun dilakukan pula di internal perusahaan air minum Bandarmasih supaya dapat memberikan pelayanan terbaik kepada pelanggan. Muhammad Ahdiat menyatakan, ke depan akan selalu diupayakan untuk meningkatkan pelayanan kepada pelanggan agar menjadi lebih baik. Sesuai dengan tema kami, bahwa sinergi dengan pelanggan. Jadi ada beberapa kegiatan untuk mensinergikan dengan pelanggan. Kalau rangkaian HUT ini ada donor darah, kemudian juga sinergi di internal kami dalam rangka merekatkan silaturahmi. Ada salah satunya gathering ini, kemudian juga ada lomba olahraga antar karyawan, kemudian juga ada lomba tradisional. Intinya sinergi ini selain sinergi di internal kami, juga sinergi dengan pelanggan. Nah, selain itu juga dalam rangka sinergi dengan pelanggan, kami juga memberikan penghargaan kepada pelanggan yang melakukan pembayaran tercepat. Tercepat, kalau dulu kan diundi, ini tercepat berdasarkan data. Itu sudah, kemarin sudah didapatkan pelanggannya, nanti ada diumumkan dan disampaikan ke pelanggan. Nah, kemudian juga terkait dengan pelayanan kami, tadi juga disampaikan di awal pada saat Pak Wali Kota memberikan arahan agar PTM ini bisa terus memberikan pelayanan terbaik ya, bisa terus berkembang. Dan itu kami, apa, kami laksanakan, kami ejawantahkan sesuai berdasarkan program kerja yang akan kami lakukan sesuai dengan rencana bisnis kami 5 tahun ke depan.